Amigos, sean bienvenidos a un nuevo episodio de Army Hack 96. En esta ocasión estamos una vez más de regreso al canal. Ha sido un largo tiempo en el cual he estado ausente, pero la verdad es que he tenido muchos asuntos personales graves, los cuales he tenido que afrontar, y debido a ello, honestamente, no sabía si regresar o no a la plataforma. Aún así, después de estar en una larga pausa, las ideas han regresado a mi mente. De nuevo comienzo a tener anhelos de crear contenido y tengo nuevas ideas para el canal. Este será un video en el cual vamos a explicar la reparación de una televisión Sony LCD y posteriormente voy a proceder a reeditar y resumir los videos que ya estaban en el canal, que son muy interesantes pero que aún así requieren un retoque. Una vez finalice con ello, ya tengo contenido preparado y listo para editar y subir. Yo sé que este será un muy buen año. Eso es todo lo que quería decirles. Y a continuación, vamos con el video. Vamos allá. En esta ocasión nos ha llegado una televisión de la marca Sony Bravia LCD modelo KDL32M4000, el cual al momento de recibirlo enciende correctamente, pero el usuario manifiesta que después de un cierto tiempo de estar encendido el equipo, el mismo presenta líneas en la pantalla y algunos errores gráficos, a lo que nosotros los técnicos le denominamos error de artifacts. Por lo cual conecto mi Xbox clásica al televisor y pongo a prueba el mismo con el fin de que el televisor se calentara y de esa manera me presentara el fallo al cual el usuario se refería. Después de unos 5 minutos de funcionamiento, el aparato nos presenta el siguiente síntoma. No mames. Como podrán ver, es un fallo que hace inutilizable al televisor. Además, el problema más grave radica en que si se deja el equipo trabajando de esa manera, el mismo llegará a un estado en el cual el mismo será irreparable de manera definitiva. Al momento de destapar el televisor, nos encontramos con sus componentes a nivel físico en buenas condiciones. En ocasiones, este tipo de televisores, debido a su diseño defectuoso, presentan mainboard quemadas o carbonizadas, pero en este caso todo se hallaba en aparente buena condición, por lo cual recordé este tipo de fallos en casos anteriores que me han llegado, y también recordé que anteriormente me han llegado televisores Sony Bravia LCD con este tipo de fallo. La causa de este tipo de problemas en estas pantallas es debido al alto nanometraje en el cual están fabricados los procesadores de video que incluyen este tipo de pantallas. Además, lo que empeora todo es su ridículo sistema de refrigeración. Como podrán notar, los ingenieros que desarrollaron este tipo de pantalla instalaron una lamentable y pobre placa de aluminio
encima del procesador de video. Además, ni siquiera tuvieron la decencia de invertir unos míseros dólares en instalar una manera activa para que esta máquina pueda refrigerar el calor generado por un chip de semejante nanometraje. Esto genera que la temperatura se encierre dentro del gabinete cerrado de la pantalla y que dicho bloque de disipación retenga la temperatura al haber una poca o nula corriente de aire que pase sobre el mismo. En serio, yo no sé qué ha sucedido con Sony desde hace unos años, y es ridículo que después de ser una marca que fabricaba grandes productos de calidad, desde hace un tiempo hasta nuestros días contemporáneos, fabrique puras porquerías y cosas que en realidad son peores que las producidas por la industria asiática. Dichos energúmenos de aparatos, por no decir menos, los hacen valer más del doble del precio de un aparato de una marca asiática que cumple exactamente la misma función y que el usuario inexperto cae fácilmente, creyendo que la calidad de estas lamentables marcas son las mismas de hace unos años. ¡Qué gran error! A continuación, procedo a retirar la mainboard del equipo. Retiro el disipador de calor y nos encontramos con otra de las patrañas de Sony. Como ustedes pueden ver, han puesto un thermal pad entre el disipador y el chip de procesamiento de video. Hasta aquí todo bien. El problema radica en que dicho disipador de calor tiene una zona hueca justamente en el centro y justamente donde el cristal del chip hace contacto con el thermal pad, por lo cual el mismo disipa el calor a medias. ¡Qué vergüenza, Sony! ¿Cómo se nota la calidad de porquerías que a día de hoy haces? Por este tipo de artimañas de los fabricantes, creo fielmente en la obsolescencia programada que los fabricantes le meten a sus porquerías y aparatos para que de esa manera se dañen mucho más rápido y obligarlos a comprar más. Lamentablemente, a día de hoy, todas las grandes marcas en su cierto nivel tienen obsolescencia programada en sus equipos. A continuación, voy a proceder a tratar de darle una posible solución a esta televisión. Este fallo indudablemente se presenta por exceso de temperatura en el chip de procesamiento de video de esta televisión. Debido a este fenómeno, las soldaduras, que por cierto son mucho más quebradizas y sensibles a día de hoy por falta de plomo en su aleación y que se encuentran entre el chip y la mainboard, se dañan, se resecan y se quiebran, causando mala conexión entre estos dos componentes y de esta manera generan el fallo en dichos equipos. En algunos casos más graves, al igual que escribí al inicio del video, la cantidad de temperatura excesiva dentro del equipo generaba que el chip se fundiera internamente e inclusive la mainboard llegaba a carbonizarse, de esa manera haciendo irreparable la mainboard por completo. Lo peor del asunto es que la marca ni siquiera vende este tipo de repuestos y además son muy escasos en el mercado de segunda mano, debido a que la mayoría de estos televisores se dañaban por el mismo tipo de fallo. En esta ocasión, el procedimiento más correcto a hacer sería hacer un refiling, el cual consta en retirar el chip de su lugar
volver a poner de nuevo sus puntos de soldadura que contenga plomo para una mayor durabilidad y volver a instalar el chip. El inconveniente es que yo no cuento con el equipo necesario para este tipo de procedimiento, debido al alto valor del mismo en el mercado. Además, no cuento con una estación de calor capacitada para poder hacer un proceso de revaling casero, por lo cual voy a proceder a hacer el proceso de reflow, el cual consta en poner flux a los puntos de soldadura ya existentes y darles temperatura, con el fin de que estos se fusionen de nuevo y con ayuda del flux se vuelvan a rehabilitar. Este proceso funciona bien, pero no es el más recomendable. Aún así, para rescatar una televisión que iba directo al basurero, puede apañar. Lo primero que vamos a hacer es usar papel aluminio para proteger los componentes aledaños al chip de procesamiento de video. Lo cubriremos todo y solo dejaremos expuesto el chip. Por consiguiente, vamos a aplicar flux. En este caso les recomiendo que sea de muy baja viscosidad y lo vamos a insertar alrededor del chip. Además, inclinaremos la mainboard con el fin de que el flux penetre por debajo del chip y los pads de soldadura entre las dos piezas se humedezcan del mismo. A continuación, vamos a proceder con el proceso de reflow. En mi caso personal y según mi experiencia y respetando la referencia de la estación de calor con la cual cuento, en ese caso la Vacu 909, este proceso lo realizo de la siguiente manera. Etapa de precalentamiento. El aire lo pongo entre 4,5 puntos y 5 puntos. Y respecto a la temperatura, uso 250 grados. Esto durante 1,5 minutos. Y respecto a la etapa de calentamiento o fusión, el aire lo pongo de igual manera a la etapa de precalentamiento, pero elevo la temperatura a 370 grados, los cuales se aplican durante 2 minutos. Este proceso se hace sin ningún tipo de boquillas en la pistola de calor de la estación. Además, se hace aplicando el calor de manera uniforme al chip con movimientos circulares y rápidos. Al final del proceso de calentamiento, específicamente al medio minuto final, sugiero alejar la pistola de calor para evitar dañar la mainboard, debido a que la misma pueda presentar problemas de popcorns o inflarse debido al exceso de temperatura, por lo cual se aleja ligeramente la pistola y se mantienen los movimientos circulares. Esto generará mantener la temperatura, pero sin generarle daños a la mainboard ni al chip. Una vez finalizados los 3,5 minutos entre precalentamiento y calentamiento, procedemos a dejar enfriar la placa a temperatura ambiente y, muy importante, no debemos acelerar el enfriamiento. Debe ser el mismo ambiente el cual enfría la placa. A continuación, una vez la placa se haya enfriado, procedemos a hacerle limpieza con un cepillo de dientes y thinner para retirar los excesos de flux. La placa tiene que quedar impecable. Ahora vamos a hacer la instalación del disipador de calor
pero este tiene un defecto de fábrica y debemos corregirlo. Usaremos el mismo papel aluminio usado en el proceso de reflow para rellenar la zona hueca y de esa manera mejorar la transferencia de calor entre el chip y el disipador. Además, usaré crema refrigerante para hacer más óptimo ese proceso. Para finalizar, pondremos el bloque en su lugar y procedemos a soldarlo de nuevo. En mi caso personal, recomiendo dejar secar la mainboard como mínimo una noche con el fin de que la humedad se disipe y de esa manera evitaremos daños en la placa. Además, posteriormente recomendaría darle una pasada con aire tibio a la zona trabajada usando un secador de pelo con el fin de que se evapore cualquier vestigio de unidad. Procedemos a ensamblar la mainboard en el televisor y probaremos el mismo. Como ustedes pueden ver, el fallo ha sido solucionado. El equipo enciende correctamente. Además, lo dejé en prueba durante media hora y el mismo no volvió a presentar el fallo de artifacts, por lo cual procedo a censar la temperatura del bloque de disipación del chip procesador de señal, el cual en efecto está caliente, lo cual significa que la transferencia de temperatura entre el chip y el bloque es excelente. Pero hay un problema: la temperatura es exageradamente alta, tanto así que alcanza a abrazar la piel de mis dedos. Por lo cual vamos a generar una solución alternativa a este grave problema, debido a que si dejáramos el televisor de esta manera, muy seguramente regresará al taller antes de lo esperado. Mi intención es que al menos este equipo tenga como mínimo unos 2 años de funcionamiento más, y si se pudiera atender aún más la vida útil del mismo, yo quedaría más que conforme. Por lo cual pausé por un momento el trabajo y salí de visita a donde un amigo informático, el cual se especializa en trabajar con laptops, el cual me facilitó algunos blowers o turbinas de estos equipos, los cuales él guardaba como componentes de scratch o de refacción. En este caso he elegido este, debido a que es muy apropiado para la adaptación que deseo hacer. Procedo a hacer una modificación a la carcasa del blower y de esta manera el mismo casó en el equipo de una manera perfecta. A continuación, procedo a usar cinta americana para unir el blower al bloque de disipación y además uso pegamento epoxi de 2 componentes de secado rápido para adherir dicho blower o turbina en su lugar donde iba a quedar. Solo me quedaba un inconveniente: buscar una manera de alimentar dicha turbina o blower, y la condición es que fuera un punto que fuera switchado. Me refiero a que dicho voltaje debería aparecer al encender el televisor y debería caer a 0 voltios al momento de apagarlo. Al principio pensé en buscar un voltaje cercano a los 12 voltios, después busqué un voltaje cercano a los 24 voltios, pero estos voltajes no eran switchados, por lo cual me decanté por buscar el voltaje que alimenta al puerto USB del televisor. Efectivamente, estaban presentes los 5 voltios y además era un voltaje switchado, por lo cual de ahí me tomé para alimentar al blower, el cual en efecto es de 5 voltios a 500 miliamperios. Lo es un consumo muy bajo,
Como pueden notar a continuación, así es como queda la adaptación. El blower completamente adherido y pegado. La cinta americana también ayuda a adherir y evita que el aire se filtre. El blower conectado a la placa en un punto de 5 voltios y en especial el mismo se apaga con el televisor y enciende con el televisor. Antes de tapar el televisor, procedí a hacerle una prueba exhaustiva al equipo. Lo dejé trabajando durante 1 hora seguida y a continuación procedo a censar la temperatura del mismo. A tacto se siente fría completamente, por lo cual esto me da la seguridad de tapar el aparato. Durante este tiempo el aparato no dio ningún error ni fallo, funcionó muy bien. Por lo cual a continuación procedo a armar el aparato. Conecto de nuevo mi Xbox clásica y dejaré el televisor funcionando durante un largo tiempo con el fin de probar su funcionamiento. Y bien, amigos, el televisor ha estado trabajando durante aproximadamente 3 horas. Salí a dar una vuelta, almorcé y regresé al local. El televisor trabajando como una seda. Además, el televisor cuenta con una tapa muy conveniente en su parte trasera. La retiré y censé la temperatura. El bloque de disipación apenas hice tibia. Gran diferencia. La temperatura que adquiría ser esta solución pasó de abrazar la piel a simplemente sentir una temperatura agradable en la superficie del bloque de disipación. Este video lo estoy editando aproximadamente 6 meses después de la reparación del televisor. El cliente se fue con una garantía de 30 días, lo cual es lo que permite las leyes de mi país por este tipo de servicio. A día de hoy, el cliente nunca regresó, nunca tampoco me llamó por fallos relacionados a esta reparación. Es más, quedó tan bien hecho el servicio que esta persona recomendó a un familiar trajera trabajo, lo cual significa que el cliente quedó satisfecho con el trabajo. Respecto a niveles de ruido, por si se lo preguntan, definitivamente este tipo de blower es muy silencioso, debido a que es diseñado para laptops. Quedó al máximo de su velocidad y aún así es muy silencioso. Y si tenemos en cuenta el audio que genera el equipo por sus bocinas y la distancia a la cual se encuentra del usuario, pues definitivamente el usuario difícilmente percibe el sonido de un pequeño ventilador, que en vez de hacer un mal, hace un gran bien a un buen aparato que por culpa de la avaricia de sus desarrolladores llega a tener este tipo de fallos tan ridículos. Y bien, amigos, este es el final del video. Yo soy Arley Rodríguez, esto es ArmyHack 96 y para mí es un verdadero placer traerles un nuevo episodio de este canal. Recuerden que los quiero de todo corazón, sean felices, aléjense de los vicios, vivan chicos, por favor, vivan al máximo, que Dios los bendiga y si Dios quiere, nos vemos en el próximo episodio. Adiós, un saludito a todos, bye.